Cuando niño siempre sentí la selva como un lugar ciego. Por ciego, un lugar donde podía existir todo. Un juego de sombras chinas, árboles que te comían los vientres, animales articulados en la gravitación de las ramas, ruidos de noche por las mañanas, mañanas que ruedan como canicas, canicas que persiguen caminos inundados de sorpresas, sorpresas que nunca terminan o no terminaban en la delgada orilla que separa una hoja molida con arena que descansa en la receta de un libro de mapas no descritos, o donde la pluma estaba a punto de dibujar una indiscreta e imprecisa geográfica línea. Una línea que no es una orilla, sino la pista en el carnaval de las hormigas. Las hormigas que se amontonaban todas para suspenderse en el agua. El agua que carga la pesadez de la tierra. La tierra que gira como una moneda en el aire. El aire que se esconde entre los huecos húmedos de las copas de los árboles, que anidan lo desconocido. Lo desconocido en donde eclosiona el huevo místico de un animal feroz. Un animal feroz que roba niñas, y niñas que son pedidas de regreso por un chamán. Resulta de que el delfín se transformaba en humano, porque nuestros ancestros dicen que el delfín es humano. Ya, se va al río y ya se convierte en delfín. Ya, pero eso pasaba en las noches. Entonces ese delfín ¿Cuál era nuestro juego en esa selva ciega? El tucuy, decimos de pronto. No, el puchapay. ¿Cuál es la diferencia? Ambos eran juegos de canicas para nosotros. Pero nuestro juego no acababa nunca en la curvatura de un espacio pendiente. Siempre aparecían canicas nuevas en la selva ciega. Las nuevas eran lustrosas. Había que asignarles un nombre, pensar qué serían y a dónde irían. Si eran nómadas o domesticables. Había que calcular su densidad, su peso y sus medidas. Teníamos la tarea de explorar para qué eran y para qué servían. ¿Qué hacían? Era la pregunta más difícil. Saber si se escondían debajo de una piedra o vivían trepadas en los árboles. Si se movían bajo sospecha o eran perezosas colgando miméticas de una rama podrida. Saber si se trataba de una verdad nueva o de una canica que imitaba a una abeja doliente. De una que representaba un gato grave en la panza, de una canica que había extraído el olor de la ponzoñosa flor del cáncer, de una canica concreta a la disposición matérica del hambre, de una canica líquida en la densidad aglutinada de un lodazal o una canica gaseosa digna de una trampa y superficie. Porque nuestras canicas, sobre todo las nuevas, eran alevosas y escurridizas. No sé cuántos habrá. Positivos, pero Huachuscacuta. De aquí Huachuscacunata. vamos a ir mañana. Por ahí hay un pozo. Hay un muñeco que está instalado. Ocashnuchun. Listo como para extraer. Ahí está, en media selva. Por eso como ya le miras satelitalmente dónde está. Cuando llegamos a la selva, esta ya no era ciega. Era una realidad para conquistar, para ponernos a fabricar incursiones alevosas de excursionismo explorativo. Era el juego tramposo de aquel que piensa que la historia corre igual para todos. Era un escaneo intermitente de lo mismo, agua que corría silenciosa guardando los pocos secretos que le quedan, y la tierra espesa de fraudes cognitivos hechos de musgo incierto y occidentalidad lineal que, flamante, se dejaba mirar a lo lejos saliendo de las torres petroleras quemando el gas natural. Yo manejo un poco la medicina. Eran risas de desconocidos pretenciosos haciendo una intromisión cultural para enseñar turismo ecológico. Era una geografía ya conquistada.
más pisoteada que la intriga urdida un día antes por los que apenas si sabemos lo que somos. Eran los asientos de una balsa que se iban abriendo camino en la corriente del Napo para llevarnos a Yasuní. La selva era el protector solar, las latas de atún, los refrescos de cola, las despensas de los contactados, los materiales para construir, el lanchero de enfrente y el de atrás que movía con destreza el motor. La selva era ya un bonche de casas a la orilla del río, plataformas petroleras, barcos lujuriosos de las compañías de petróleo pavoneándose elegantemente a través de un río que los desconocía. La selva era las tremendas ganas de orinar que había que salvar en la distancia entre Coca y la primera y única parada para comer. Era un puerco que tenían por allá para comer y que después descubrimos que era jabalí. La selva era ese sabor a la comida de casa, al cerdo hecho carnitas. La selva eran las tortas de huaraz, que ellos llaman yuca. La selva eran los mosquitos que no te podías quitar de encima, las botas de caucho para protegerte de la selva. La selva era la intensa necesidad por llegar a Yasuní para descansar como un buen occidental. La selva era una cabaña adornada con lo dado por la selva misma. La selva éramos nosotros creyendo conquistarla. Es igual, esas pican un poco más duro, por eso yo les digo que caminen con mucho cuidado, que no se estén arrimando en los árboles en lo posible, y si van a tocar algo, miren bien, que no tengan hormigas. Se apagó el día, se encendieron los sonidos. Sonidos sordos y agudos, eternos y largos que arrullan y anidan el sueño, que abruman la oreja y retumban la piel. Titiri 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 tú. Tira que la tiras tú la tiras en la tira que la tira tú. Yuca que tuca la nuca en la nuca, que troca la troca, que toca la nota, verde envidiosa, de gracia en la noche, de tires, de huches, de chuches, que buscan excusas de blusas de hilos que jalan los vellos de pies, con la fibra tomada de un timbre de tiempo tambor, de un timbre de tiempo de flauta que pauta la nota de un chamán, que nota que te crees conquistador. Falsa la pose de un cuerpo que posa mientras es golpeado por las ramas verdes y el humo cigarro y un baño que piensas que es de suavitel. Nada crees, nada eres. Todo es extraño en el huevo suspendido, en el agua de un vaso que revela la vulnerabilidad tuya, girando en la cabeza por el efecto de la chicha que tomaste, por la larga noche que pasaste bebiendo y tocando. Al diablo las buenas intenciones, al diablo la conquista. Soy más vulnerable yo aquí, en medio de la nada, donde los títulos nobiliarios académicos poco o nada importan. Importa reconocer al otro, al que cuenta y cree con firmeza que el delfín rosa es un animal de cuidado porque se roba las almas. Corrijo, no solo las almas, los cuerpos también. Que cuenta y cree con reingambre que la anaconda es de respeto, porque igual se traga a un niño o a un hombre que a un animal 10 veces su tamaño, incluido yo. Que se da tiempo para caminar con nosotros y dejar ver la mariposa azul, el cacao, el ajo de raíz, el chile que nos recuerda a México, la yuca que desayunamos por la mañana. En este juego de conquistadores se nos han acabado las palabras. No sabemos nombrar la selva. No sabemos siquiera caminar seguros por los caminos indiscretos en donde todo es camino. Somos anticuados e inoperantes en un tiempo que siempre es joven.
A la selva no le pertenece el tiempo de nosotros, un tiempo que hemos construido lineal y estrecho. La selva tiene su tiempo, es siempre niña, se rescata a sí misma. Nosotros solo existimos para pensar que podemos conquistarla. Somos ajenos e indiferentes a un espacio que ha construido realidades que nos parecen primitivas. ¿Quién es el primitivo? Me he dado cuenta de que si me alejase un poco de esta aldea, sería tragado por la selva. No reconocemos lo primitivo en nosotros. Pensamos en las galaxias, los átomos, los hoyos negros, la cura para el cáncer, el pago de las tarjetas de crédito, nuestra cama tibia y cómoda, el clima seguro de una ciudad segura, el baño caliente de regadera, el agua de la que no se sospecha, el confort de la casa, la comida abundante. Nuestra occidentalidad no suma a la selva. A la selva no le interesa mi occidentalidad. La selva es muy celosa. Cuando hay así mucho ruido, muchos gritos, se van hacia oriente. Van por otros lados. Yo no hago ese ruido, no lo voy a hacer solo así medicinal. Había una familia que vivía en un lugar muy distante de un pueblo. Entonces, resulta de que el delfín se transformaba en humano, porque nuestros ancestros dicen que el delfín es humano. Kampakman, Dijo una comunidad Chuk, yanayaca, en el Puncha. pozo igual. Ahí sí hubo contaminación, hubo derrames, pero nunca hicieron